In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. In tuo libro natale dei. Ad eum edificato unto tam eam. Io ricamo di Dios discene causa mea vigente non sancta. Ab omnenico de los erum in me. Qui antem es deus fortu te tu mea quare me restir quartis te sen cedo. Non fecim nemi Christi. Et mitero sem tua mit militate. Tu amis em eridux erum te daruxi ante montem sanctum tuum et tabernacula tua. Et in tuo libro altare dei ad eum edificato unto tam eam. Confide voti vincitere a Deus, Deus meus, et vartis anima mea ricuari perturbatis me. Sperando io con nuoto confide voti in is altare vultus mei, Deus meus. Gloria Padre, Filio, et Spirito Sancto. Sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. In tuo libro altare dei. Ad eum edificato unto tam eam. Patrum nostrum in nomine Domini. Confite nomen terram. Confite nomen potentiae, Beate Maria, Sancta Virgine, Beate Maria, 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 Beatum Michaelum Arcangelum, Beatum Manuelum Baptistam, Sanctus Apostolus Petrum et Paulum, Omnes Sanctus et Fili Pater, Orare pro me ad omnem nostrum. Misericordia vesti potens Deus, et remissus peccatis vestis praedicat vota vita eterna. Amen. Benedicite nostra Signora, benedicite peccatorum nostrum, qui potabis omnipotens et misericordia mea. Amen. Ius tu confesso sed identificavis nos. Et lex tua et abitur in te. O sede nobis omnia misericordiam tua. Et salutare tu non nobis. Domine ex aeri oratione per me. Amen. Et clama meus a te venias. Divinus fabitum. Et cum spiritu tuo. Gloria nos. In Deo laudabo verbum et Domino laudabo sermonum. In Deo speravo, non timebo, quid facet mihi homo. Miserere mei Deus, quoniam conducavit me homo, tuta die bellans timoravit me. Gloria Patri et Filio et Spiritu Sancto, sicut erat in principio, et semper in saecula saeculorum. Amen. In Deo laudabo verbum et Domino laudabo sermonem. In Deo speravo, non timebo, quid facet mihi homo. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Dominus fabiscum. Cum spiritu tuo. Oremos. Quoribus nostris Christus Domini gratiam tuam venimus infunde, ut sic ut ab escis canalibus abstinemus, ita sensus quoque nostros a noxiis detrahamus excessibus, per Dominus miscus jubilum tuum, que te convive in Trinitate et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus, intercessio nos quesumus Domine, per arti benedicti, abatis commendet, ut quod nostis meritis non valemus, eius patrocinio assequamur, per Dominus miscus jubilum tuum, que te convive in Trinitate et Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Lectio Libri Regum. In diebus illis naaman, princeps militiae regis Siriae, erat vir manius apud Dominum suum, et honoratus. Per illum enim dedit Dominus salutem Siriae. Erat autem vir fortis et vives et leprosus. Poro de Syria egressi fuerant latunculi. Et captivam luxerum de terra Israel, puellam parvulam, quaerat in obsequio uxoris Naaman. Quae ait ad dominum dominam suam, utenam fuisset dominus meus ad prophetam, qui est in Samaria. Profecto curasset eum a lepra, quam habet.
Ingressus est ita quae in armam ad dominum suum, et nunciavit ei dicens, sic et sic locuta est puera de terra Israel. Nixit quae ei rex Sirie, vade et mitam literas ad regem Israel. Quicum profectus eset, et tulisset circum decem talenta argenti, et 6,000 aureos, et decem mutatoria vestimentorum, detulit literas ad regem Israel in hac verba. Cum acceperis epistam hanc, cito quod miserim a te naman servum meum, ut cures eum a lepra sua. Cumque legis et rex Israel literas, scilit vestimenta sua, et ait, nunquit Deus ego sum, ut occidere possim et vivificare, quia iste misit adne ut curem hominem ad lepra sua, animet vertite et videte, quod occasiones quirat adverso me. Quod cum audisset Eliseus Judei, si disse videricet regem Israel vestimenta sua, misit ad eum dicens, quare si disti vestimenta tua. Veniat ad me et sciat esse profeta ministerum. Venit ergo Naaman, cum equis et curibus et stetit ad ostium domus Elisei. Misit quae ad eum Eliseus nuntium dicens, vade et lavare sepsies in Iordane, et recipiet sanitatem caro tua, atque mundabilis. Iratus Naaman recidebat, dicens, putabam quod egrederetur ad me, et stans invocaret nomen Domini Dei sui, et tangeret man sua locum lepre, et curaret me. Nunquit non meliores sunt Havana et Paphar, fluvii Damasci, omnibus aquis Israel, ut lavare Nineis et munde, cum ergo vertisset se, et abiret indignans, accesserunt ad eum servi sumi locutis sunt ei, Pater, et si rem grandem dixisset tibi profeta, certe face deburas, quando magis quia nunc dixit tibi lavare et mandabilis. Descendit et lavit in Iordane sepsies juxta sermonem viri Dei, et destituta est caro eius sicut caro pueri parvuli et mandatus est. Reversus quiat virum Dei cum universo comitato suo, venit et stelit coram meo et ait, vere scio, quod non sit alius Deus in universa terra, nisi tanto ministerem. Neo gratias. Deus vita meam annunciavi tibi, posuissi lacrimas mias in conspectu tuo. Miserere mei Domine, quoram concupavit me homo, tota die velans tiburavit me. Domine non secundum peccata nostra que fecimus nos, neque secundum iniquitates nostras retribuas nobis. Domine, ne me mineris inquietatum nostrarum antiquarum, citu anticipet nos misericordiae tue, quia pauperes facti sumus nimis. Adiuva nos Deus salutaris noster, et propria gloriam nominis tui, Domine, libera nos, et propitius est tu peccatis nostris, propria nomen tuum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi Domini. In illo tempore dixit Deus vis Phariseis, utique dicitis mihi, dicetis mihi hanc similitudinem, medice curate ipsum. Quanta audivimus facta in Capharnaum, facet hic in patria tua.
I taught them, Aminikovabis, Guanemo Propheta, acceptus est in patria sua. In veritate, dicovabis, monte vidue erant in diebus ilie in Israel, quando glosum est celum anistibus et mensibus sex, cum facta eset fames magna in omni terra. Et ad nullam ilarum missus est Elias, nisi in Sarepta Sidonie ad mulirem viduam. Et multi leprosi erant in Israel sub Eliseo profeta. Et nemo eorum mudatus est nisi Naaman Sirus. Et depetis sunt omnes in synagoga ira, hec audientes, et surexerunt et ejecerunt illum extra civitatem, et uxerunt illum usqueat super cilium montis, super quem civitas illorum erat edificata. Ut preciper pitaret eum. Ipse autem, tangiens per medium illorum ibat. Laus tibi Christe. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus, exaudi Deus rationem meam et ne dispexeris deprecationem meam, intende in me et exaudi me. Supplia Dominus ad officini malibus tuis, ad laudem et gloriam nomine sui, ad utilitatem quoque nostram totiusque ecclesiae sue sante.
Per me assicuro, assicuro come. Amen. Dai nos fabis cum. Et cum spiritu tuo. So son calda. Habemus ad homine. Grazie, gamus homine, Dio nostro. Divino justum est. Vere dimitius em est secum et salutare. Nostri vis sempre, qui gracias angeli. Domine, sancte patrem, in potenza eterne Deus. Qui corporali unio vitia comprimis, mentem levas. Virtutem latis premia per Christum Domine nostrum. Perque magistratem tuum laudanta, angelo la terminazione se triumf potestantes. Cili icum que justus et beata serafim soce iglesiane cam celebrant. Confibus et nostras voces, et mitu beati pecamus, sub confessione dicentes. Venis in cieli et terra, gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus fruit in nomine Domini, Hosanna in excelsis. Thank you.
Nel discorso obbligatorio di conservare. Abbiamo assicurato l'ora. Vorremmo specialmente salutare i gusmoni di divina istituzione del formato di oggi cerei. Padre nostro che in cieli, se santificato il nome tuo. Advena te non tuo, fiat volontas tua, sicur in cielo e in terra. Padre nostro quotidiano, non vi soldi, e dimite la visibilità nostra, sicur, non dimite la visibilità di vos nostres. E ne nostre in casa di tentazione. Set libera nos a malo. Per ogni assicurarsi con loro, ma amen. Pax amini, si sempre, vobiscum. Et cum spirito tuo. Agnus Dei, peccatoris peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, peccatoris peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, peccatoris peccata mundi, dolore nobis. Pacem. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus. Domine non sum Deus.
Infiti ordini omnipotenti, fiati Marii, semper virili, fiati Michaeli Arcangelo, fiati Ioan Baptiste, santis apostoli Spirito et Paolo, omnibus sanctis et tibi pater, via peccavit unis cosacione verbo opere, mea culpa, mea maxima culpa, idio pecor, fiata Mariam semper virilem, fiati Michaelem Arcangelum, fiati Ioan Baptistam, santis apostoli Spirito et Paolo, omnes sanctos et tibi pater, orare Domine Domine nostrum. Miseriato Christi, potens Deus, servicis peccatis, versis peregat, vodat vitam eternam. Amen. In urgencia, in obsessionem, remissione peccatora, verso nobis vat vobis, omnipotens et misericors Dominus. Amen. Ecce agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine non sum dignus, sed inter subtecto meum, sed tantum dic verbo et sandavit in nomine mea. Domine non sum dignus, sed inter subtecto meum, sed tantum dic verbo et sandavit in nomine mea. Domine non sum dignus, sed inter subtecto meum, sed tantum dic verbo et sandavit in nomine mea. Quis David exion salutare Israel, cum avetrit Dominus captivitate, levi sui exultavit Iacob et Davidur Israel. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Presta quesumus in potens et misericors Deus ut quote ore contingimus, puramente gratiamus, per l'omnus mispis et filium tuum qui te convivere, trinitate et spiritus sancti Deus, per omnia sicura sicurorum. Amen. Oremus. Pater cat nos omine, cum tui perceptione sacramenti beatus benedictus avas, pro nobis intercedendo, ut et conversationes ius experiamur in signa, et in sessionis percipiamus et su gratia, per Dominus miscus vitum tuum, per te convivia, trinitate, et spiritus sancti Deus, per omnia sicura, sicurorum. Amen.
Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Iteris est. Deo gratias. Benedicat vos omnipotens Deus. Pater, Filius, Spiritus Sanctus. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Inicium Sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi Domine. In principio et ad verbum et verbum ad potere et Deus ad verbum. Hoc erat in principio ad potere. Omnia prima facta sunt et in si ipso factum est et nunc factum est. In ipso vita erat lux hominum. Et lux in tenebris nunc et tenebre eam non comprehendeos. Quibus homines est ad Deo quo nomen Ioannes. Hic vinim testimonium et testimonium pediberit, et numeri tuam est scedidem per eum. Non erat ille lux sicut testimonium pediberit lumine, et atlus verac et lumina ton omnem vivente me mundo. Il mundo erat et mundus pecum factus est et non semel coniovit, in propria vinit et de sue eum non recepemus, quod laud recepirum de me dei dis possade filos dei fieri, Is qui glaude nomen eius fione sanguinibus, nec qui votate carnis, nec qui votate viris, sed exeo nati sunt. Et verbum caro factum esse de vitara sonoris, vivo da mir, nunca de genetera, a patrium gratias veritatis. Deo gratias. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, et vita dulcedere et nostra, salve. A te clamamus, Exsudes fidei nefri. A te sospiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Ea in quo advocata nostra, et nos tuus misericordes oculos a nos converti. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis, post hoc iseremus tende. O clemens, o pia, dulce Virgo Maria. Et pro nobis sancta Dei, genedexa. O digni officiamur promissionibus Christi. Oremus Deus, effusum nostrum et filos, pro mater clamata, per Christus et vice, Per intercedente glorius macata vide de Genetrice Maria, cum beato Iosef Vios Pontrec, beato apostis tui spiritu et corpi in Ios Sanctis, quas per conversione peccatorum, per diventare de lesione sancti danzi, quidi presci de fundimus, misericors et benin exaude, per nobis et dover nostrum. Amen. Sancte et Arcangel defend in preo, contra quesem in si gia diabolis presidium, in pretire Deus, sepice de pecamut, vi princes mescines est apostis spiritus marinus, per disfere venerat per viato in mundo, Divina virtute in inferno de Drude. Amen. Corius gratissimo. Miserere nobis. Corius gratissimo. Miserere nobis. Corius gratissimo. Miserere nobis.